Kardom bini nilitu press meet ke pha jarso der ong chotlo seta atumi dikan ke kado itanang litu hanta ke sang kusima thalo amasi nitu apor ke pilo ke sang yapan bini ke hanga theke arnisi ke damtang inkoira thro arni jangni po inkoira thro arni election ke do polling ke do halo bang sohot nang litung kado weta reporters journalist ke do to anda nang litung nang kuri dun no nang lang dun no la pen nang lang dun cari lo la pen la sopor nang litung pan nang choro lo la pen la aparata ilitum karbi la pen inglong arat ke do ana tu jingrum pepsi nelitum poisa le picha kali thang ta kali netu poisa thang ta ve seta alang litum nang rap dun si la election ke ning ing samjin pen mesen pen papi jodar lo elong long ni jarso agotona do seta lara lata neli methang masi lang parpan adim da neli dun lo la pen dak 8 kilometers aka hello dak lamding road lata neli tu neli masi solve dun lo police tum na solve on nedel ne panang hang lo SPDC tum nang hang lo neli dun lo la solve dun lo la pen illegal akam pa pe dolong le deksi la so akam anta hala dak anta ni tu pichun dun la si non ne litu rat atum phan karbiang long ke do an arat kadok kawe jat a community tame jat arab tame kado e phanta ne litu kachuro ji phansi pini la bangso press conference ni tu anglo la pen alang litu phan ne litu inglong aso tame thoi aso tame kado ka ve tom phanta neli tum APHR sia in pen chorol de non dewan gilo na MP election ko ana hot pension tu hai neli tum kachinia teng hala percentage mang do oe da ke di 76 lo ne pilone na la posi la he aphrang ma ge neli tum 99% la son doji busi matha masetan la son kalidia apot la sinon ke neli tum ka mathaลักทอมเป็นเกณฑ์นี่ลิทูเอพีเชลซีซีไฮปูซีนิ่งเทคลองแล้วนี่ลิพันเงี้ยลักทอมสุดเซปูซีปูแฮมุนเทนี่ลีละเอซีเอสติเมตอะคอนสติทูเอนซีเกละการเบียงลงละเป็นเวสต์การเบียงลง except ฮัลโหลบอร์ดาร์คาซีตุมเฮดีฮัลโหลตุมไทยเป็นอาบาฮิเรเกนี่ลิตุมซีองโอลเกละASDC along Daniel Terong alang lipulo non MP election jong si BJP haidet pulo te APHL si pen Congress tun sa dai chen di kusi sila bangsong thang lipisi tu kopi ha yo ku APHL si BJP yong si haidet pulo tang te APHL si pen Congress sa dai chen di kusi alang lipisi ko mo APHL si bang ni tum adai chen na kama ve atheman ni litum ke inut vet chedan chot nangi kusi India block along tan nitum pupik lo la pen nitum fifth Grip Hawk United Opposition Party Forum Assam pen tan nitum che kroi lo APHRC pen si tur chon nahi kusita hala nitum karjulong ilitum BJP alida amachi ilitum APHRC ekikoi Congress wana pitur kusiku alang li BJP moni alang li ingleng sang ho ke la si alang li phan la vote na pe thak dun je phan si BJP long ke wan tu la pe thur dun je phan la pen alang li phan ka pe thur dun tu BJP tum si la si BJP tum ke la ke adai chen vek nan pola tu ke la pen Congress tum da dai chen vek nan pola tu ke APHLC tu ni tum non le chon thur kali ningkan ner kep ban ni li bang ningkan ing koi la ke thom si ke claim lo muni tum man ka pachinia kam long ri cherai nai la pen khe cherai nai polam sik sidula teng pen la pen constitution na teng pen usineli tum pu bom ai la so lam pen rat tum ban pachini lo la pen alang li tum rat tum ta chini lo ante non hala congress atu ba BJP atu congress ab choi nang jing choi si aku nang ki thul tun ra la ilitum inglong arat a vote ka nang ke thak nun la ke alang li tum inglong arat ahotur lo inglong arat kilonjia ohomia adivasi itu ahotur lo kesini itu
chini lo dai pang kek nang kok lo di mahasiswa pen ko anong buch di mahasau pen hadak estimate no mati pu ke 40,000 ke kom ke ji pu si pu jong sin ale thama party no rafong MP election remde pulo tang te re-election lo bison jima MP ke re-election nili tum dak lega demand ji gali la bang demand ji bolte India block tum di demand ji lega Delhi thalo we fencing look pya si